Ta na. Huh? Dami. Ino, ibang. Panit na. Yung ganyan masuot sa ba eh. It cannot go inside my mouth because it's too big. Come on. Sige daw, sige daw. Kapiyo mo lang kung sila ka na. Cheer, cheer. Higop ba, higop. Sige, mo. Ayaw tun lang aso ha. Oh. O, agta na si I mama. feel like I'm drowning. Bro ka daw. Did you give also Alex? Did you give Alex? Here to maybe later. Call him. Tell her not that she make. Maayaw tun lang aso ha. Ni Alex is here. Apoy ba nagkabakon? Ay, Ate Dihik! apoy nagkabakon. Aban na balik. It's good, huh? Pero light lang matingay. But not Yun really yung small. abano nga strong It's not no. really small. Yeah? Yeah, it's not strong. Light right there. Oh. Sus, mana shades niya ito mo eh. Shades niya itong ba? Okay. Mapasawaya si Alex. Mapasawaya. Buwan man siya ka ng light. Pasawaya lagi si Alex. Pasawaya ba si Alex ma? Masad si May. May lasa. One day lang pero pahit. May. Ay ka maayo dyan mo sayo. Ang You like? You like ba ko no? Really? I don't want. Sure. Magbaho lang ba na? Magbaho lang. Si mama oh. Ikapoy ko eh. Murag Mura si mama nagkaw na skin di. Ngaw lang ako. Baba oy. Panita pa ko ay. Si mama mura man nagkaw ka skin di. He's undecided because I'm in front. Don't be worried. I'm here. I protect you. Nangawal. In Switzerland, that's Kaan very ra ka lang expensive. occasional di ko mo ingan ani kung na gathering. Okay. In Switzerland, that's very expensive. Yeah. Ano na lang gini pagunit. Si mama. Duha ani ka mo ti mama. Iya broming oh. I hold like this. So make music. Mura agta si mama ta ora. Among-among kay mga Come, let's photo. Come. Foto. Okay. Ay, kala ko na busy. Ate Karen. Mura ganahan si mama. Ate Karen lami. Ani. Iya broming oh ganahan. Ako na po daw. Oh, dere sa adve kay mura ganahan sila nga rin pang agta kasi karilyo. Ano siya isip hindi. Nakuno si Karen. Dahil dayon may. Puluti dayon. Wala di ay. Tabako ba siya no? Ha? Tabako. Tabako lagi kini bang sa mga tigwang taon na siya sa mabahuan. Kasi man nga kuan ang kanang sa banana. Kaya ba anak? Dugay sa murot ano eh. Dugay gyud. Mabat ang imong ulo mo. Nakatulodong. Tabako. Lugaman? Auntie Laika. Ligo.
Ate Karen! Ate Dihek! Ate Dihek! Ate Karen! Hi! Mai! Good night, JC Jaden! Mura ni ganahan mo pa. Babalik ka na ko!